Welcome to Kingdom of Arakan TV. Toi yián tó ziín niki tholleng goré de gas tulí diya, toi iín hás gorí de asé Moggói Dhaingar, Tákenjing farar elakat mazé aijja zibá fight óiye, íbar mazé de asé Bormar military mair háiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beci cúkuriya goromor, hás gorí aijja yián tó diyan tinan anik de asé hóboror mouzu tuillám, hás gorí de asé koumottú yó fúnibolla beci zoruri óiye. Ehón Bormar bútore soler de situation. Ehónot mazé Bormar mazé February 1 tarík military de asé ana power ore dhahañti gorí loi baade lóti Bormar mazé maramari cúru óiye. Mazóttu háwar uore government ókkole decóittare de asé inkilab goríbolla, military de asé ziyán loi fare yían loi niyeli mukabela goríbolla NUG torfóttu de asé elan gorónor baade aij foijjonto Bormar mazé de asé maramari becá soler. Toi ehónot mazé Irrawaddy media ye de asé sual gorédde, bosór de furai zargói. Toi public force, PDF or hálot hondilla hoiyóre, public force or de asé zibá NUG háwar uore government or torfóttu de asé kakori wenji asé, U Yemeng, ítar loiyóre kessú hotá hoiyé. Toi yíanot mazé foóila cúrut ítattu boóut sual zuwab goijjé, shortcut ot héçe bútore de asé, lamba hísabe hóbor shortcut ot loiyóre onoráre hoitó mone hoór. Toi ehón PDF e maramari gorédde Bormar bútore hítarar hátiyar ógaira, córu saman, itará ki fura di faijjé náki no fare? Toi yíanor babote kessú sual zuwab goijjé, te manúic ibáre siná foribó. Ite óiye de Céilelun Tholeror de asé uggúa iskulla fuaindor gónsong. Yíantu ziyóla háittil 7 bosór, 7 bosór hári baade niyeli tiyeli ore ar motto NLD ujutot aiccé de thaimor mazé, NLD de asé dui tharum, Bormar mazé bút soille, dini mottot mazé uggúa zitte de manúic 7 bosór ziyóla háitte, ehón aiyóre PDF force or kakori wenji boinne de eriya. Toi íte hoitó saádde tokoriban, tokoriban decóitta force zedún niki ehón asé, taráre sáre suре háñze háñs tas loiyóre, córu saman loiyóre zodi ful gorí dito saádde óito gile 1 billion Americanor dollar zorulot bóle. 1000 million Amerikar dollar zorulot. Héen hoódde. Yíanolla bóli zeddúr saman diya forer PDF ore dina fari, PDF ot asé hátiyar komzur ónor zoriya. Zeddúr gorá foittó héddur gorí no fare. Muúmikká asé tará gorí zaibo de yíanor uore acá rakér. Aró hoódde hondilla hoilé, ankorib ducmonor hátiyar, ducmonor córu saman de asé añára nizor banaibólla endilla ekkán tará acá gorér héen hoór. Toi yá báfa foredde. Itará de maramari gorér, PDF force ókkole, decóitta force ókkole, híbar sóddar óiye de ite eriya. Toi itattú aró boóut kessú hotá fusár goijjé. Toi Bormar mazé ehón PDF or, PDF public force hoóde iín hodún aní goibó ekká antas lagaiyó. Ite hoódde lak lak asé. Walekin saman nai en hoódde eriya. Toi hítarare hémayot gorédde decóitta hodún foijjonto asé en hoilé 40 million. Bormar mazé asé de beggúne 54 million gone, 57 million ó hoó. Toi 40 million Bormar koume PDF hoóde iínoré de asé, ze zentú fare héntu modot gorér, héen hoór. Toi iín loiyóre uitaré zulúm gorá bicí óiye de hétolla, military ttu de asé, zendilla mone hoó héndilla goríyore kotole an gorédde yíanolla bóli, ite aró hoitó saádde hondilla, hoóde R2P, añára R2P r uzurot de asé kéyal gorí táki, bicí zulúm gorédde óito gile añára de asé ze honó torika loiyóre duniyaittú de asé R2P hoóde íba de asé aní faribólla yó kucíc gorír, ar ítara de asé PDF force ókkolore saman zu gorí dibálla yó de asé tará kucíc gorér héen hoór. Toi yá beggúnoré de asé milaiyóre ekkán cis báfa foredde yá. Edún zodi bana dimokresilla edún zana dekólat tará, edún fouc ókkolólla edún thiañ yó lager hoór. Toi ítara R2P r uzu yó nozor di táikke. Toi e koum iíne NUG hoó de íba NLD ttú neille de eriya. Itará e thaimor mazé de asé, Lueddorot de asé, kuzulli ókkol, MP ókkol accíl de manúic eriya, yaka goré wonji boinne de. Toi ze tarikot Uttor Arkanor mazé de asé, Rohingyare zulum gorér, hé tarikot Rohingyaye R2P, R2P hoi guzorér. Toi itará hoiyé de hondilla R2P hoó de iín añárar decór zorurot no, añára R2P hoó de iín no sai. Añárar militari ókkole de asé etó zulum no goré, R2P baár decór fous aiyóre de asé Rohingyare hefazot diya foré de héndilla. Eén hoiyóre beggúne ektailla hoóil de itará hotá. Toi aijja Allahu subhanahu wa taalaye ki gorí fare só, hé koumottú R2P r uore hondilla acá ummid raikké hoó de. Uitar jenosaid gorá beci óiye de, kotole am de asé doro gorí gorér de, deikké de tolla hoó de, yá añára R2P ruzi yó sair. Ar dusára nomboror mazé de asé pablik fous rastat namiyóre marer ó, mara hár ó. Baade yó de asé edún koum taráttu hémayot goróiya asé. 54 miliyon dóille, 40 miliyone zodi pablik fousore modot goille ar asé de 14 miliyon, noóile 17 miliyon. Héçe bútottu de asé militari hom miliyon, militari guccí zoggói. Ar kessú manúic mazót dairot kélar de eri. Bec maincé yáni Bormar militarire de asé hótom goríbolla saádde, uottú ekkán de asé onoráre mep diyóm, muúmikká de asé iín nili aibó. Bormar agagura de asé lal dehódde, iín de asé tholeng gorédde. Eçé sáda sáda gorí félai de, eçé bútore de asé Bormar militarire de asé maramari beci ónor zoriya Bormar militarire de asé kessú kessú zagattú de asé dunga diyé de. Foijjó de ítara de asé dekíle siníba, ar no foré de ítara de asé sáda zin asé, iín loiyóre lal loiyóre forók goríba. Toi yá buzí só, toi tarár PDF fous iínoré de asé koume aijjó no hoódde ki, tuáñrar zoriya añáráttu luksán ói giyé goi, tuáñrare no faillé, NUG ókkol no faillé, tuáñrare de asé maramari dibolla hone hoiyé, hoi pablike aijjó sual no gorér. Toi bas añára Ruáingga koum así de. Jenosaid goijjé de añáráre, sáat no didde yó de asé nizor nojuwanoré, kiyólla báiyain? Kiyólla sáat di no faródde tuáñra? Bormar mazé 54 miliyonottu 40 miliyone taráre modot gorí faillé, añára Ruáingga koum 4 miliyon así, kintu de 3 miliyonottu de asé modot gorón accíl. Gorír né añára? 30 lakottu modot gorón accíl. Ar taráttu sual juab no gorér, itarár doulot Arkanor ettottór, hottottór zaga Bormar mazé de asé, maramarir zoriya, sibiliyan waror zoriya hótom ói giyé goi, hodún dán kuñçar mazé mozi giyé goi. Aij foijjonto Borma koume honó PDF ottu adde NUG ttu yián sual gorór ná. Tuáñralla añárar doulot edún giyé goi, tuáñrar saman no táile maramari hone dite hoiyé, héen honó hoór né? No hoór. Bas añárar uggúa Ruáingga koum asé de. Asbab no táile tar loiyóre maramari dite hone hoiyé, héen hoóde. Só, PDF zero loiyóre laimmé de, decóitta fous zero loiyóre. Toi aijja zaá aiccé taá taráttu hári loi fare, baáttu golai fare, tarár de asé politician, tarár NUG, hábar uore government-e zeén gorí fare, héen gorí tolottú taráre modot gorí aijja maramari di zar, sual juab nai. Becbák tuáñra Bormar hóbor só, sual juab hodin tará no goré. Bas añára Ruáingga koum uggúa táki giyé goi de, bana sual juabor uore. Saman asé né? Saman no táile maramari ke dite hoiyé? Saman no táile zindigi bór Bormar militarir gulamor tole táa foredde né? Bormar edún koume no hoór, bana añára Ruáingga ene hotá yián hoó de. Añárar activist ókkole ene hotá yián hoó de. Añárar kessú ulama, maulana ókkole ene hotá yián hoó de. Añárar kessú awam báiyain, onorá ene hoó de hotá. Gom gorí sogóre kúliyóre, elóm foijjó de ítara, no foró de ítara, Bormar situation ore só sók kúliyóre. Hín tóile ibret hásil goró, nizor nojuwane onoráre dehádde, entú de onorá ibret hásil gorí no farór. Eéngorí 9 October lóti aijja 3, 4, 5 bosór fán nojuwan unóre de asé modot no goríyóre lengká banai aijjó. Tók de modot goríbar wajá aró tarár bodnami zedún niki gorór Rohingya koume, hás gorí mor báiyain, meérbani gorí bon goró, Bormar situation or uzu só, ehón Bormar hálot hondilla hoódde yían só. Aijja yó PDF e beci military mari félaiyé. Tokoriban noiya noiya uçédde wa, Moggwé eçe de asé. Ehón Ses Dutra cóor tor hoódde héçe, en osombok noiya noiya cóor mazé noiya noiya PDF ókkol uçíyóre. Dhái hom noór, zattú ziyán asé yían loiyóre, e Bormar zalem militari ibá loiyóre tholeng gorédde. Eén thaimor mazé añára Rohingyaye nojuwannúnor fisali gorí, tarár bodnami gorí, ki faida gorí faribá? Mog Bormare fura zindigi bór faida gorí gorí diyóre ítarar théngor tole gulam boni táibolla. Ze honó uggúa elómdar báiyain, ze honó uggúa awam báiyain de, meérbani gorí kucíc nogoijjó. Asé de nojuwan ínoré mozbut goró. Nojuwan hondilla tuáñrattú zorulot óibo de, aiyér thaim ínot. Yíanor baabute aijja koumoré ekkána gorí dase kúla gorí diyum. Endilla mamala Yurufor mazé ICJ mamala uththíl de Yurufor ekkán dec. Yíanor baabute onoráre dase aijja aró kessú hotá hoó zaibou. Toi yiántu ziín niki tholeng goré de gas tulí diya, toi ín hás gorí dase Moggói Dhéngar Tákenjing farar elakat mazé aijja zibá fáit óiye, íbat mazé dase Bormar militari mair háiye beci. Toi Bormar militari uzu goitté zoñlor bútore iín laibo hén hoiyóre ekkán dase tará tulí diyé de eriya. Mui yó hóborot tuloi onorár muúntu diyóm de. Ar kessú hotá koume buzé fán izafi gorí hoibólla. Ó báiyain, ze tarikot 90ttú lóti cúru gorí fatol fatol 1992ttú lóti 95 foijjonto Yurufor mazé dase ziyán niki Bosniya Herzegovina hoiyóre ekkán dec boinné musolmanor. Toi hítararé ze tarikor mazé dase jenosaid gorér Yugoslavia, Sirbiya ókkole, thaim íbar mazé koum íbaré dase beci zulum gorér, koum yó eri no de, tholeng tuillé de íba hámaká azazi loiyum loiyum hoódde thaimor mazé dase Bosniyar musolmanor beci maa bóinaindor hún ókkol bácaiyé. Toi ahér enjam mamala dase yían ICJ mazé uiththé goi. Uçíbar fúañrati United Nationottú singel diya cúru goijjé dec yíanoré, Yugoslaviaré. Koumoré zulum nogoris, mozlum miskin koum ínoré nomaris. Íte nofúne, kuthóttu provisional measure hoiyóre zeilla Bormaré diyé ehón Rohingyalla bóli, héndilla taráre yó ICJ kuthóttu provisional measure diyé. Measure tará nomane, nomane kiyólla? Fisóttu dase Racia accíl, fúañti fúañti Cina yó accíl. Hóde tui ín nofúnis, maratták. Kuthór toitta order zari gorí diyé de yían nomanonor zoriya. Toi duniyaiye hoódde, kuth yíanor fáisalar uzu saái táki. Kuthé zetúnor mazé ICJttú fáisala de félaiyé, e koum íbaré gorédde íba jenosaid, foóila ethnic cleansing, baade jenosaid. Héen hoiyóre zette ítararé duniyair muúntu niyalai di félaiyé. Kuthór boyan. Thaim híbat mazé fóoren Bill Clintonor thaimor mazé ijlas mataiyóre háttone 10 dinánik fórusa dil, hokkán decé tuáñra dase koum ínoré hone hone modot goríba goró goi. Héen hoiyóre koumoré modot goitté ya koumor ki zorulot óiye, héçe tholeng goródde hodún nojuwan asé dé, híin notáito duniyai modot haré dito. Bón gorí zaiyóre tarár átot diyé goi. Baade fisóttu NATO 1993ttú lóti e mamala ín soli zadde yá. Hoó bosóror bútore 1994ot jetor aircraft ókkol, NATO force, duniyai dari bíriyóre zaga loi loi, héndilla Netherlandor mazé loiyé, Holland hoóde yíanot eri, héndilla Italy loiyé, zaga saái saáiyoré loiyóre, 1995 tokoriban NATOr hámla, nisottú dase dhuáñla laiggé, hítara tholeng goródde nojuwan. Zeilla añáráttu hodún faáror bútore nojuwan asé, héndilla nojuwan ín hamot goillé de eri. Hé nojuwan ín loi húdda tíyai, ódode Raciyaye haré Sirbiyare modot gorát táikke Yugoslaviyare. Tui fissá nohoris, ahér enjam duniyar loiyóre nofaré. Dec de féla foijjé, thukra thukra gorí félaiyé decóre, zar dec tele félaiyé. Toi arekkán hotá, thaim íbar mazé ziín rifuzi, taráttu yó rifuzi óil. Ze decór mazé tará rifuzi loi zai aijjé, héntu olar agún eriyóre, hái háiyóre, Zeénlla añárar gúnna ítara boóin no táke. Ítara thanat accíl, maa bóinaindor bodola loiyum loiyum midiyanottu en hoiyóre, koum ibáttu kucícot accíl. Asbab no tákile yó Allahu subhanahu wa taala taráre zulum goijjé de yíanot mazé muháiya gorí diyé, acánot diyé de. Tará boóin no táke. Bosniya Herzegovinar nojuwan ókkol. Buijjó né mor báiyain? Ehón Rohingyar hálot situation só, e duún maincóre genocide goríyore duñra di, ekkulo Bangladecór ekkulo fargara di. Aijja inju sori loiyore hár uggúa nojuwan cántit fori giyé goi, cúkot fori giyé goi. Nizor decót hodún tholeng gorédde, híinoré hóram manúic hoibálla, híinoré dóri dibálla kempor bútottu onora ze abastá gorór, hodún nojuwan aijja onora kempot mazé fori táikko de. Bana kessú nojuwanottú dec lager, maa bóinor bodola lager, eén de no. Bosniya Herzegovinar musolman ókkole IDP kempot endilla gorí boói no táke, onorár dóil gorí. Beggín latat dóri, nojuwan só gíra fari fariyóre, oinno zagattú kessú háito faiyé no fa, modot loiliyóre, ódode héçe endilla síyalor gíra accíl. Híinoré haçi haçi síyalor gírar tolottú morer. Itará marer, itará jan der, jan loró. Héen goríyore ahér enjam hún bacáiyore tarár gán tará mori deháiyer ar duniyaiye yó taráre dase modot diyóre. Noóile UN fous foijjonto zaga yíanot mokoral goijjíl. Yugoslavia tin mainné né, uite no mane. Ruse hoódde mar, ín toré kessú gorí no faribó, tui genocide gorát tak. Rusor ham óiye de yían, tui bana genocide gorát tak en hoi. Toi ahér enjam, na Rus zitté, na Rusor fúañti Cina accíl de Cina zitté, na Serbia, Yugoslavia zitté. Zitté hone, ze koume hún báibolla, Allaré razi goríbolla, nizor koum din basaibólla laimmé tará kamiyabi óiyo. Toi thaim íbat mazé yó ódode bitu duwa powerful bedal táke. Taráre edde eri United Nation or torfóttu dase ICJ hoóde yían kiyólla banaiyé de. Ar tin bitu join óiyore tarár mahami ziín niki NATO dehór ehón. Híin loiyore aste dire tará gíriyore thaimor uore dase gorí fela. Toi ehóno Bormar hálot endilla óiye. Bormare aste dire duniyaiye dase sairó kultú gíri aníbo. Ódode Racia Borma more fán saman diyat táibo, genocide gor, genocide gor, kessú no óibo en hoiyore. Lekin ahérettu zulum gurhó de ín duniyait mazé basi no fare. Ínottú hótom ói zagói fore. ACC yían Rohingya koume dilot zomo. Nizor nojuwanoré dase mazak no goijjó. Hailla binna nojuwan añárattú kulai fudda no faribó. Duniyaiye muk di tuáñrattú ki asé? Tuáñrar aza zilla, tuáñrar nojuwan hó. Hé tarikot mazé afsus goríba. Duniyair hálot ekkán gúri aiyé de thaimor mazé fura koumottú zoñlor bútore ze nojuwannú niki 4-5 bosór fán nizor koumolla zanoré kurban dibolla tíyai táikke, kurban der nizor meçilla, nizor maa boinaindor bodolalla. Aijja onorá hítararé engorí mazak tulodde. Saman, saman, edún zulum goijjé añáráre. Koum mozbut ói gilé goi, koume tholeng olaré Rohingya nojuwanor fisali ói gilé goi, saman otometik aái zaibo, incállah. Allahu subhanahu wa taala rasta gorí dibo, zeilla Bosniyaré gorí diyé. Bosniya Herzegovina hoóde eçe Yurop hoóde yíanor mazé dase beggún gair koum. Héçe bútottu ekkán musolmanor dec boni zongói, tarár soport dile bana ekkán dece, yíanor decor nam Albaniya. Só aijja ekkán decor soport loiyóre fura duniyaiye zane fán gorí diyé, koum ibáre engorí maredde, rait din no tíyai. Endilla gorí maijjé né, Yugoslaviyar maa boinain ínoré, musolman maa boinain ínoré, uottú nisottú tren gari loiyóre, tup mari mariyóre, fara fara manúic maijjé de no né. Toó baade koum íbaye añáráttu asbab nái en hoiyóre nizor meçiré eri no de. Honikka kusólla de óiya no accíl. Aijja héçe bútottu ze niki tholeng gozzíl, Zibá niki commander in chief Yugoslaviyar tíail, maramari goríbolla añáráre zendilla amire muhtarom asé héndilla. Híbaye tholeng gorí maramari di ahárettú ehón tuáñra só, híbaya president. Te Allaye sailé fare, ó báiyain, fura koume en thaimor mazé duniyaittú yó dase añára support fair, duniyaiye dase gíri aner, Bormar Miyan Laingaye dase fottí din zulum gorer, zulum gorer dase modot gorer, hodin modot gorí faribó? Kéla eddin na eddin hótom ói zaibói. Duniyar historyt asé, zalem uggúa dase fura zindigi bór dec ekkánoré dase mari mari táki no fare. Fura Bormar halot situation ore onora só. E dun koum zodi Bormar democracy lla mori farer, mal di farer, jan di farer dói tákile, añára Rohingya to sáf gorí suri loi, aij foijjonto añára tuáñra kiyólla no buzir. Duniyar halot ore só, Bormar situation ore só, beggúne dase ezzonore ezzone théla théli social media loti loiyóre baár decót, e gorónor bútore baáre IDP camp ot loti loi, ebbáiyor ebbái thana thani no di, ebbáiyor bannai ebbáiye no gorí, beggúne mili zuli nojuwanor fisali rasta dóro. Nojuwanoré fura koume zette dei faribá, fura koume zette support diba, duniyaiye support diba, duniyar dhoóñr mulluk ókkole tuaibó thaim íbat, kiyólla zalem hótom gorá foredde. Rusor fua boni táikke de no ni, tará hótom gorá foredde duniyaittú. Te ehón duniyar halot bodola. Age duniyar fóuc age goiltói, ehón duniyar fóuc age no za. Nizor koumor tholeng gorédde nojuwanoré age diyóre, mal ogaira diyóre, itará fisóttu fisóttu dure dure mariyóre dase gole de. Te muúmikká de añáráttu nojuwan ín zorurot óibo. Faáror bútottu añárar muhtorome hondilla gorí guzorer. Añára tuáñra ki báfir, ki gorídde? Ehón no buzíleyó bicí derir hotá no. Aññí tuáñrare hoóidde 1990ttú lóti 95 foijjonto. Kailla bínnar hotá. Yíanor óile yad goríyore, yíanot consistent loi giyé dé, onorá elóndar ókkole buzódde no ni. Buzí baade yó kessú activist ókkole íinoré no buzé fán gorí, hodún mozlum koum loiyóre eéng gorí kélodde, zoñlor bútoror hodún asé dé nojuwan loi onorá eéng gorí ducmoni goittó kiyólla laiggó? Meérbani gorí fura koumoré request gorír, nojuwanoré bol do, nojuwanor fisali ó. Azadi zodi faito mone hoilé, bodola zodi loito mone hoilé, nizor meçi nizottú hásil goittó mone hoilé, nizor hók nizottú faito mone hoilé, nojuwan sára kessú no óibo. Age nojuwan, baade asé holom. Age holomor uzu saái no táikke, age holomoré bol no do, age nojuwanoré bol do. Nojuwanor fisóttu holom táka foré dé. Toi aijja añárar koumor bútore ekkán sis buzí no faridde, 70 bosór fán Bormar bozzutar lati hái hái, gulami gorí gorí, military ura hái háiyore, eénken gairot félai diyore dase, fura koum dase, koumor bútore endilla obosta gorór. Meérbani óibo, ehónor bicí baittá thaim, yíanot óile fura koum buzíyore, duniyair uzu sai, Bormar historyr uzu saiyore, fura koumottú ehón keén gorá foredde. Yíane beggúne mili zuli nojuwanoré age diyore zodi goródde ói tákile, incáallah, añárar azazi yó zeilla Yurófor edún kaforor bútottu san zole fán, hodún tará deikkó no Bosnia Herzegovinar bouta yíanot mazé, héndilla Arkanot dase Rohingyar tará zole fán goríyore onorá gorí faribá. Zodi beggúne buzódde ói tákile, no buzíle endilla azabot ar koumor théngor uran hái háiyore añárar zindigi zaibogói. Ó Rohingya báiyain, bout bosór háiyo, ar háibolla kucíc no goijjó, seto no. Añárar nojuwan ókkole statement ókkole niyaladde deikkó né, youth organization e, híinoré follow goró, só, fura koum gúmottu uçó. Seton ói zogói nizor koumor azazilla.